man banta kerina. Mejuah-juah perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sipesikap ukur ras pusuhta, sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas benak kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu 31 Mei 2020. Kerna berita moderamen tah pe klasis. Enggo sialoken surat pengelayasi i bas GBKP Klasis Jakarta Kalimantan kerna lakon Persadan Si Badia tah pe LPS. Erkiteken situasi i bas piga-piga wilayah pelayanen Klasis Jakarta Kalimantan si masuk zona merah. E maka, lakon Persadan Si Badia nutup pekan doa GBKP la ilakoken. Berikut kerna berita runggun. Selaku salah sada anggota UEM i Asia, Jerman ras Afrika, gerejanta GBKP ikut ngelakoken program UEM Sunday. E maka i bas kebaktin Minggu 7 Juni 2020, ipake liturgi Minggu UEM si isikapken GBKP. Mari ras-ras kita ikut guna mendukung program enda. Berikut, sue ras keputusen i bas sidang majelis GBKP Runggun Cibubur i bas wari Kamis 28 Mei 2020, maka katekisasi reguler si irencanaken ibenaken bulan Juni 2020 itunda pelaksananna seh kari situasi kondusif atau paling lambat kari sibenaken Januari 2021. Berikut, dalam rangka menyikapi kondisi ekonomi i tengah-tengah perpulungenta paksa enda, e maka irencanaken dalam waktu dekat ibuka pasar tah pe tiga secara online. Teknisna paksana ipelajari oleh panitia si ikoordinir oleh Seksi Peningkatan Ekonomi Jemaatta. Berikut kerna diakonia. Diakonia gajut-gajut kekelengen. Sue ras situasi si terjadi i tengah-tengah masyarakatta, termasuk kita pe kerina jemaat GBKP Runggun Cibubur. E maka enggo icakapken ras iputusken i bas sidang majelis runggun guna membuka rekening si igelari Diakonia Gajut-gajut Kekelengen, si pake guna nampati senina turangta si terdampak COVID-19. Bage pe, ku lebe wari enda ipake pe pagi guna kebutuhen diakonia i tengah-tengah gerejanta. E maka apai pe kita, senina ras turang, si lit buatenta, banci siendesken pemerentah guna gajut-gajut kekelengen enda. Penampatta banci sipeseh ku rekening Bank BCA, nomor rekening 4780342663, atas nama Firman Gurusinga. Berikut kerna jadwal PJJ tah pe PA kategorial untuk periode 31 Mei seh 6 Juni 2020. Enda kari baik perpulungen jabu-jabu, Moria, bage pe PA Mamre, enda iaturken oleh masing-masing pengurus. Berikut kerna persembahen-persembahen si enggo iendesken senina turangta ku tengah-tengah perpulungenta GBKP Runggun Cibubur. Runggun gereja nehken pengataken bujur man banta kerina si enggo nehken persembahen-persembahen, baik janji iman, bagian perpuluhen, tah pe persembahen-persembahen pengataken bujur si debanna. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Berikut kerna ulang tahun, baik ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun i bas periode 25 Mei seh 31 Mei 2020. GBKP Runggun Cibubur ngataken selamat ulang tahun man bandu kerina perpulungen Tuhan si berulang tahun, emkap si pemena lebe ulang tahun kelahiran. Anak kami, Adniel Jafer Sinuraya, i bas tanggal 25 Mei 2020. Berikut senina turangta, Edi Saputra Tarigan tah pe Bapa Lea, i bas tanggal 26 Mei 2020. Berikut senina turangta, Jessica Valentina Brusbayan, tah pe Nande Benjamin Tarigan Brusbayan, i bas tanggal 27 Mei 2020. Senina turangta, tah pe anakta, Marsal Dafarel Baren Purba, i bas tanggal 27 Mei 2020. Berikut senina turangta, Elah Gina Beru Bangun, tah pe Nande Andre Tarigan Beru Bangun, i bas tanggal 28 Mei 2020. Berikut emkap permatanta, Liasanta Libet Tarigan, i bas tanggal 28 Mei 2020. Seterusna, permatanta Sara Daranta Kacaribu, i bas tanggal 31 Mei 2020. Bage pe i bas ulang tahun perjabun tah pe perkawinen, nandangi senina turangta keluarga Bapa Daniel Barus, tah pe Rukun Barus ras Hernalina Beru Purba, emkap i bas tanggal 25 Mei 2020. Selanjutna, nandangi senina turangta, keluarga Bapa Kalvaro Sitepu, tah pe Masal Salomo Sitepu, ras Boida Beru Pardede, i bas tanggal 25 Mei 2020. Selamat ulang tahun man bandu kerina, baik ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun. Senina dan turang, seh jenda me mamonta. Untuk selengkapna, banci sinin i bas mamonta si enggo i-share i bas grup info GBKP Runggun Cibubur. Perpulungen Tuhan, si pengketi kata penaruh ku bas kebaktinta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me Wari Raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sidalani pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras-ras asa bancina tedis kita. Mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 197, menaken bait si pertama ras si peduaken. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 244 ayat 1 ras 2. si Badia, si baca kami bagi responsoria. Dibata Bapa si Mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngalo aku, Tuhan, megati alu kusangkapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia kuasai geluhndu. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngalo aku, Tuhan, megati aku lupa maka enggo iberekenNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka kami ndai ukurku ras ngalani perbeben, lepak aku i bas pejabalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole ngejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng, simulai. Siakuken dage salah lepakta man Dibata, arah ende-endenta, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 440, ayatna 1 ras 2. Mari man perpulungen tedis kita. Kata pergegeh i bas Dibata nai, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna pegegehi kita i bas geluh enda, nina, "Kubereken KesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Joel 2 ayat Sipuji Tuhan arah ende-endenta, ibuat i bas kitab ende-endenta nari nomor 227, ayatna 1 ras 3. Katakenlah man pusuhku, lepahkenlah bas ukurku, idepindu kegeluhenku, tetapkenlah pengarapenku, pegeralah kinitekenku, alu Kesah ras KataNdu. Kam Tuhan me penampatku, kuendesken bandu geluhku. O Yesus, Kam me penalemen, kuasaNdu me jadi gelemen. Pegeralah kinitekenku, alu Kesah ras KataNdu. Man perpulungen, kundul kam. Kata Dibata, sioge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh 26. Galatia 5 ayat 16 seh 26. Bagenda nina Tuhan, Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegelehenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si duana enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, macimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak. Si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata seh reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia ras setia, meteruk ukurna dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas Undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Yesus, perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kericuhen daging-dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia enda, e me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah pe sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Si bagenda me kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari, ope kita sibegiken Kata Dibata, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas minggu wari Pentakosta enda. Tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, sebab igejapken kami kerna kesetianNdu man kami. Maka padan e tetap iberekenNdu man kami, ialoken kami, Tuhan, keleng ateNdu seh paksa enda. Kesah Si Badia si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, maka kami banci tetap ihatankenNdu i bas kami ndarami kegeluhen kami, bage pe i bas paksa enda, i bas kami muji nambah gelar Tuhan. Bage pe kataNdu si kentik si nari ate kami begiken kami, sisehken kemahenNdu, mari pasu-pasuNdu kami kerina. Gelah kami ngasup ngangkai kai si ngena ate Tuhan. Ras Kesah Si Badia, si nemani kami, si mereken pengangkan man kami, gelah kami ngasup ngangkai kai si jadi sura-sura Tuhan. Ras kai pe si isehken kemahenNdu, peraten Tuhan si jadi, labo peraten kami manusia. I bas gelar Jesus Kristus kami enggo ertoto ersembah man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata i bas minggu enda, Minggu Pentakosta si pemena man banta. E maka erpalasken kitab ntah pe padan si ndekah. E maka Jesaya pasal 63, ayatna ayat si pe-11-ken seh ayat 14. Jesaya 63 ayat 11 seh ayat 14, alu tema Itegu-tegu Tuhan BangsaNa. Itegu-tegu Tuhan BangsaNa. Mari siogeken Kata Dibata enda. Jesaya 63 ayat 11 seh 14, bagenda Kata Dibata. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelengi pemimpin-pemimpin bangsaNa i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken KesahNa si Badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit jenari italukenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh endesken kuda imbal-mbal janah la pernah tertuktuk. Endesken rarasen lembu si gera ku baluren si mehumur, bage me pe Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa, itegu-teguNa bangsaNa erkiteken si ermulia gelarNa." Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas Minggu Pentakosta enda sada keriahen man banta. E maka, ope denga situriken Kata Dibata, ipindoken kami man bandu kerina perpulungen, mari sisalami perpulungenta, si arah kemuhenta, selamat Pentakosta. Selamat Pentakosta, selamat Pentakosta, selamat Pentakosta man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Pentakosta e maka sada tradisi kalak Jahudi, sada perayaan yang sangat besar. Perayaan pesta panen. Enda me kap sada perayaan ucapan syukur man Dibata perban hasil juma e mejile. Hasil juma e ipasu-pasu Dibata. Jadi enda si jadi tradisi i bas kalak Jahudi paksa si e. Bage pe, Pentakosta e me kap sada perayaan si mperingeti kerna Hukum Taurat, hukum Dibata si ialoken Musa i Gunung Sinai. E maka, Pentakosta e pe sada tradisi perayaan perban enggo ialoken kerna 10 pedah Dibata arah Musa i Gunung Sinai, maka arah si e Israel, kalak Israel erpadan man Tuhan, maka ia tetap nggeluh setia man Tuhan, taat man Tuhan, tunduk i teruh Hukum Taurat Tuhan. Jadi, situhuna Pentakosta enda memang enggo ilakoken i bas kegeluhen kalak Israel. Sebagai tradisi i bas kegeluhen kalak Israel bage pe ras ntah pe kalak Jahudi. E maka, perban enda me kap sada ungkapan perayaan yang besar, ngataken bujur man Tuhan. I bas kalak Jahudi, i bas perayaan Pentakosta enda harus lit aturenna. Kai aturenna? E maka perayaan e harus ilakoken i Yerusalem. Enda si tertulis i bas Perbahanen Rasul-Rasul. Perban e merupakan perayaan yang besar, maka kerina kalak, kerina bangsa si ndeher i ja pe, e harus pulung ku Yerusalem. Sebab Yerusalem e kap kuta Dibata, ingan Dibata, si jadi pemahamen i bas paksa si e. Maka kerina paksa pulung i je, i ja nari alu maba hasil jumana. Alu maba hasil kai si ialo-alona i bas Dibata nari. E maka banci sibayangken uga nteremna kalak si pulung ku Yerusalem adi paksa Pentakosta. Enda si itulisken i bas Perbahanen Rasul-Rasul. Jadi i bas momen si e ipake Dibata arah kai si enggo ijanjiken Yesus i bas Yohanes 14 ayat 16 seh 17. Bage pe ope denga Ia nangkih ku surga, maka nina reh me pagi penampat si nemani kegeluhen ajar-ajar, si nemani kegeluhen manusia. Maka momen Pentakosta sanga pulung kerina kalak i bas i ja nari ku Yerusalem, itulah momen Dibata guna mendemonstrasiken kehadirenNa arah musurna Kesah Si Badia si enggo ipadanken man kerina manusia paksa si e, man kerina jelma si pulung paksa si e. Itulah penggenapan misi Dibata. Maka arah musurna Kesah Si Badia, dengan turunnya Roh Kudus pada momen Pentakosta, ini merupakan sebuah tanda bahwa dicurahkannya Roh itu kepada semua manusia. Kerina jelma si tek nandangi Ia, yang percaya dan menerima Yesus sebagai Juru Selamat. Itu yang dilakukan oleh Allah kita. Cidahken kuasana, cidahken misina. E maka senina ras turang, arah kata Dibata si seh man banta wari enda, lit telu bagin si ate kami turiken kami man banta kerina i bas wari enda. Arah perikop enda lit telu bagin. Si pemena e me kap teridah i bas ayat 11, uga karya Dibata i bas masa lalu. Bagaimana karya Tuhan pada masa yang lalu. Perikop kata Dibata si seh man banta i bas ayat 11 enda. Enda me kap sada gambaren kegeluhen kalak Israel kenca ia mulih ku Yerusalem i bas Babel nari, selaku kalak si tawan. Kenca ia mulih Babel nari ku Yerusalem, atas seizin Tuhan, atas kuasa Tuhan, sebab bagin Yesaya 63 enda bagin terito Yesaya mengungkapkan bagaimana janji Tuhan yang sudah digenapi, pembebasen si ibereken, bage pe sada janji padan rehna pagi Mesias e, Yesus itu sendiri, maka kenca ia mulih ku Yerusalem, ternyata bukan membuat mereka senang, tidak membuat mereka bersukacita. Kenapa? Karena Yerusalem sudah menjadi kota yang hancur. Paksa kalak enda harus itaban ku Babel, maka rumah juma si ianina merenda enggo kerina hancur. Terlebih Bait Allah sebagai simbol kinihagaan, simbol sebuah kehormatan orang Israel, bagaimana Allah si pajek i je. Itu pemahaman mereka. Allah yang hadir di situ. Jadi mereka berpikir, karena rumah Allah, Bait Allah sudah hancur, mereka merasa Allah itu tidak lagi mengasihani mereka. Mereka berpikir Allah lagi tidak di pihak mereka. Mereka sangat berduka. E maka, perban si mulai mereka mencoba menghibur diri mereka, bangkit semangat mereka untuk membenahi semuanya. Membenahi rumah yang mereka, yang dulunya ada dan sudah hancur, mereka kembali benahi. Bage pe juma-jumana si merenda lit enggo hancur, e maka ipekenana. Karena kesibukan, kesibukan mementingkan diri sendiri, berpikir untuk keperluan sendiri, bagaimana rumahku, bagaimana jumaku, bagaimana endaku, endaku, mereka lupa akan tanggung jawab mereka, yaitu dalam kehidupan rohani mereka. Lupa ia guna bangun Bait Allah. Perban sibukna ngurusi diri sendiri. Sibukna ngurusi kai si lit i bas ia merenda. Dan satu lagi, karena mereka juga berpikir Allah tidak lagi di pihak mereka. E maka i bas kondisi si Nabi Jesaya bangkit mengingatkan mereka. Mereken sada motivasi man kalak Israel, gelah ula lupaken kerna keleng ate Dibata. Ula lupaken kegeluhen-kegeluhen i bas kita enggo erkiniteken man Dibata. Ula lupaken rumah Tuhan. Ula lupaken i bas kerina kai si enggo ibahan Dibata man kalak Israel. E maka i bas e Yesaya kembali mengingatkan bagaimana perbuatan-perbuatan Tuhan yang begitu luar biasa. Bagaimana kemahakuasaan Tuhan yang begitu luar biasa i bas kegeluhen kalak Israel. Maka ikatakenna i bas ayat 11, "I je teringat bangsa e kepaksa si enggo lepas kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, 'I ja genduari Tuhan si ngkelengi pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau langit nari?'" Yesaya mengingatkan mereka apa yang Tuhan telah lakukan dalam kehidupan mereka. Mulai ngarak-ngarak bangsa Israel i bas Mesir nari, ndarat i bas Mesir nari, iarak-arak seh ku taneh Kanaan, bage pe perban dosana memang iambekken ka ku Babel, tapi isingetken Yesaya man kalak Israel paksa si perbuatan-perbuatan Tuhan yang begitu luar biasa yang membebaskan mereka, itu yang harus tetap diingat. Dan bagaimana Tuhan si ngarak-ngaraksa kegeluhenna seh ku Kanaan. Memang itu menjadi pertanyaan bagi mereka, tapi Yesaya mencoba mengingatkan kembali. Karena mereka berpikir Allah itu tidak lagi di pihak mereka. Karena mereka berpikir Allah itu sudah meninggalkan mereka. E maka senina ras turang, arah perikop Kata Dibata enda ngingetken man banta. I bas wari Pentakosta enda, perbuatan Tuhan dari dulu, hari ini, dan nanti, itu tidak akan pernah berubah, guna cidahken keluarga. Perbuatan Dibata merenda nari, enda pengingetken man banta gelah ula kita hanya memikirkan i bas kegeluhenta wari enda saja. Ula kari siakap liahna geluhku wari enda. Sebab kai pe la banci ibahan si mejile. Tuhan lanai lit i je kita ka. Tapi coba ingat, banci kita genduari tetap nggeluh, itu tidak terlepas bagaimana perbuatan Tuhan yang senantiasa membimbing kita dari dulu. Adi genduari kita banci denga mejuah-juah, sehat-sehat, banci denga kita beribadah, itu juga karena perbuatan Tuhan. Adi syukuri uga karya Tuhan i bas kegeluhenta merenda nari seh wari enda, itu sungguh luar biasa. Bagaimana karya Tuhan pada masa lalu? Ini yang harus tetap kita ingat, sebab kemahakuasaan Tuhan itu tidak pernah berubah. Si peduaken, mencidahken uga karya Tuhan si la terbatas. I bas ayat 12 seh 13, ikataken i je, "I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa. Erbelah ibahanNa Lau Lawit jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap, bage pe seterusna." Senina ras turang, arah perikop enda ncidahken uga peran Dibata e la banci ibatasi i bas kai pe. La banci ibatasi arah logika. La banci ibatasi arah gegehta. Paksa kalak Israel sampai i bas ujung Laut Teberau, maka kai idahna? Lawit e seh kal mbelangna, lawit e seh kal mbagesna. Uga iayak-ayak kalak Mesir, pasukan Mesir paksa si e. Maka mereka berpikir, tidak akan mungkin lagi bisa menyeberangi. Tidak ada alat. Mungkin adi syukuri genduari la kal lit transport, lagi transportasi. La lit, misal ntah perahu lagi, ntah kapal si yang besar lah, sebab paksa si e beribu-ribu kalak Israel berjalan dari Mesir. Maka i bas e kata Dibata isingetken Nabi Yesaya makana, i bas paksa kondisi ate kalak Israel guna menyeberangi lawit si seh kal bagesna, ntah pe Laut Teberau e, tapi apa yang Tuhan lakukan? Tuhan hanya mengatakan kepada Musa, "Ulurkan tanganmu." Sanga iulurkenna tanganna, maka kai si jadi? Lawit e pe terbelah dua. Si mbages e pe banci terdalani tanpa ada air setetes pun. Atas kuasa Tuhan. Maka arah e isingetken bagaimana perbuatan Tuhan yang tidak terbatas, bagaimana karya Tuhan e si la banci si ipahami kita. Ya, kita berpikir terkadang, "Aku tidak punya kekuatan, aku tidak punya alat, aku pun tidak punya hal yang bisa kupakai," tapi jenari Tuhan pakai untuk bisa melakukan perbuatan yang besar atas seizin Tuhan. E maka, senina ras turang, maka ikataken i bas ayat 13, "Desken," nina i jenda. "Desken kuda imbalbal janah la pernah tertuktuk," nina. Bagaimana mungkin adi syukuri seperti kuda yang berjalan di padang hijau dan kakinya tidak akan tertuktuk. Padahal ihadapina lawit si mbages, lawit si mbages. Tapi itulah karya Tuhan. yang tidak terbatas oleh apapun. E maka senina ras turang, arah kata Dibata enda pe ngingetken man banta. I bas kondisinta si genduari banyak kita mungkin enggo kita bingung, apa yang mau kita lakukan ketika harus terus di rumah, ketika pekerjaan tidak lagi mungkin semaksimal bagi si merenda si banci sidahiken. Kai nari si bahan guna banci bertahan dengan kondisi ekonomi si genduari? Tapi firman Tuhan ngataken, ngingetken man banta wari enda, bahwasanya karya Tuhan itu tidak terbatas. Mungkin kita punya strategi dalam kondisi saat ini, tapi strategi Tuhan itu lebih luar biasa lagi dalam kehidupan kita, yang kita tidak pernah pahami. Kita berpikir mungkin kita tidak bisa lagi melakukan apa-apa dengan kondisi saat ini. Tapi strategi kita berbeda dengan strategi Tuhan. Dia punya strategi tersendiri. Ketika mereka diperhadapkan pada ujung laut Teberau untuk menyeberangi, mereka tidak berpikir apa yang bisa dilakukan. Tapi Tuhan punya strategi, ulurkan tanganmu, Musa. Dan itulah yang dilakukan oleh Tuhan. Hal-hal yang tidak la banci terkataki, enda me banci ilakoken Dibata. Hal-hal mungkin yang bisa kita lakukan saat ini, senina ras turang, lakukan saja bagaimana baiknya, dan biarkan Tuhan yang berkarya dalam apa yang kita lakukan. Sekecil apapun itu yang bisa kita lakukan. Bagi kai si ingetken man banta i bas pekan doa, i bas sada minggu enda, mengingatkan kita tidak menjadi orang yang egois. Jangan berpikir kita tidak bisa melakukan apa-apa. Kita bisa melakukan arah pertotonta, mendukung orang-orang yang ada di sekitar kita, mendukung bangsa kita, mendukung pemerintahan kita, mendukung sesama kita, perpulungen-perpulungen di Tuhan. Dan biarkan Tuhan yang berkarya atas doa-doa kita. Enda pe si ingetken man banta, tidak terbatas karya Tuhan dalam hidup kita. Dan kita, ketika kita merasa wilayah si banci ibahan kita terbatas, tapi wilayah Allah itu tidak pernah terbatas. Pelayanan kita bisa kita katakan terbatas, tapi wilayah Allah di dalam doa-doa yang kita panjatkan tidak pernah terbatas dan bisa sampai ke mana saja arah Kesah Si Badia si tetap erdahin man banta. Enda pe si singetken i bas perikop Kata Dibata enda. Uga Kesah Si Badia si erdahin i bas perdalanen kegeluhen kalak Israel paksa si, maka bangsana banci ia melewati lau lawit si sangat-sangat luar biasa mbagesna. Senina ras turang, bage pe i bas si peteluken, i bas wari enda bagin Kata Dibata ingetken man banta, uga Dibata e Tuhan sebagai petunjuk hidup. Maka ikataken i bas ayat 14, "Endesken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana erkiteken si ermulia gelarna." Tuhan sebagai petunjuk hidup kita. Bage ikataken i bas perikop Kata Dibata enda, karena Tuhan si menjadi petunjuk hidup mereka, si negu-negu ia, maka kerina rarasen lembu si gera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana, maka mereka sampai ke tanah Kanaan, sampai ke tanah yang dijanjikan oleh Allah. Atas petunjuk siapa? Tuhan. Enda me kap si isingetken Kata Dibata man banta. Dan memang sering dalam hidup kita saat ini dengan kemajuan teknologi, petunjuk jalan ras si debanna kita bisa pakai GPS. itu hanya menunjuk jalan di sekitar dunia ini, bukan? Tapi petunjuk untuk menjalani hidup ini seturut dengan kehendak Tuhan, sehingga kita bisa sampai ke tanah perjanjian yang Tuhan telah siapkan. Itu hanya ada pada Tuhan. Maka senina ras turang, i bas paksa enda, i bas kai si enggo iinfoken pemerintahta, bahwasana kegeluhenta gundari harus berubah. Perilaku hidup kita harus berubah, si ikataken new normal, si enggo iinfoken pemerintahta. Ras enda pe kentisik nari sibenaken kerinana. Mulai genduari pe enggo mulai ibenaken. I bas suasana Pentakosta enda, i bas kondisi pandemi COVID-19, enda pe si ngingetken man banta bahwasana kondisi enda, virus e labo banci bene. WHO pe enggo mereken sada statement bahwasana virus e labo banci bene i tengah-tengah masyarakat. Tapi arah kondisi enda, sedekah enda 2 bulan lebih enggo kita i rumah sebab pandemi COVID-19. Tapi apakah harus kita terus di rumah, melakukan kerinana i rumah? Maka enda me kap iatur i bas pemerintahta. Maka harus, kehidupan ini harus terus berjalan. La banci ngadi. Tapi harus kita ngaloken sada tatanan kegeluhen si mbaru, perilaku yang baru, si istilahna new normal, si genduari, si kentisik nari, enda mulai ibenaken. So, kehidupan ini tidak bisa berhenti sampai saat ini. Kehidupan ini tidak bisa berjalan karena kondisi pandemi COVID yang tidak hilang-hilang. Hidup ini harus berjalan. Memasuki hidup normal lagi, tapi dalam fase ataupun suasana yang baru. Me e maksudna. Alu make masker harus, ku ja pe kita, adi ndarat rumah nari. Rusur cuci tangan, bage pe ngatur jarak i sekitar kita, baik mungkin bo i kantor pe kari, baik i gereja pe kari, baik i ja pe harus iatur jarak. Lanai banci nari bagi merenda, bagi si gelgel e lanai banci. Itulah new normal. Fase yang baru, suasana yang baru. Artina i bas situasi si mbaru enda, ula kita berpikir, "Lanai banci aku erkai pe," ninta. Kehidupan kita memang harus kembali dibenahi. Perilaku kita harus dibenahi. Jikalau kita mau tetap hidup baik, sehat, mungkin banci kita mbayangken adi merenda bage, adi merenda bage, ninta ka. Gundari lanai banci ersalamen, ninta ka. Lanai banci adi Moria-Moria biasana direh, "Eh, sehat kam, Nak? Sehat. Cipika, cipiki." Gundari lanai banci. Me bage. I bas gundari enda. Persekutuan-persekutuan si bahan pe harus terbatas. Semua tidak bisa kita lakukan lagi seperti yang dulu. Boleh mengenang masa lalu, tapi saat ini kita diingatkan untuk bisa melakukan sesuatu yang baru. Bagi kalak Israel, oke, ia mengenang dahin Dibata, memang luar biasa. Tapi jangan lupa juga bagaimana perbuatan Tuhan tidak berhenti pada masa lalu, akan tetap berjalan pada masa yang akan datang dalam hidup kita. Perbuatan-perbuatan Tuhan itu akan semakin besar. Hal si merenda siakap tedeh ateta. Mungkin adi sinin galeri i bas handphoneta, album-albumta. Ih, mejile nari bajungku na si merenda e. Digan nari kupake. Ntah kita berpikir, "Yah, kuga la baju e enggo kujaitken, enggo piga juta enggo kujaitken merenda, kupake hanya sekali, gundari lanai ia kompak i bas dagingku e," ninta ka. Memang lanai kompak i bas dagingta, sebab enggo nambah ka ukurenna. Banci saja kita mencoba mengenang masa lalu kita, adi siidah galeri, tapi foto-foto i bas handphoneta. Siidah uga merenda ntah seragamta, sanga kita erkerja i ja, uga seragamta sanga Natal, uga seragamta sanga kerja-kerja, pesta-pesta ntah i ja. Bage pe ntah seragamta ih enggo kap piga juta, merenda enda kujaitken gundari, lanai kap banci nari kupake, seb lanai kompak ia i bas dagingku ninta ka. Seb enggo tambah ka ukurenna, sebab usursa dekasa kita i rumah. Tapi kerina enda oke banci jadi sada kenangen, banci kita mengenang. Tapi jangan lupa, i bas kai si idah kita e, itu juga terlihat bagaimana karya Tuhan yang begitu luar biasa. Senina ras turang, i bas perubahan kegeluhen si gundari, bukan berarti kasih Tuhan berubah. Kasih-Nya tetap senantiasa membimbing dan mengajari kita. E maka, mari pake petunjuk Dibata i bas ndalani kegeluhenta gelah kita imampuken guna ndalani kegeluhen enda, ndalani tatanan hidup yang baru dengan versi Tuhan. Mungkin jangan pakai versi kita. Mungkin kita sudah berpikir tahun 2020 enda kari bage, bage, bage kita. Lebaran kemarin kita berlibur ke sini, ke A, ke B, C, ke E, kita katakan. Itu versi yang kita buat. Tapi versi Tuhan tidak seperti itu. Maka i bas si kita ingetken bahwasanya tegu-tegu Dibata bangsana, tegu-tegu Dibata kita, tegu-tegu Dibata kegeluhenta walau pe harus perilaku yang baru enda harus iterapken i bas kegeluhenta. New normal enda harus terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. Mari senina ras turang. Itu membuktikan bukan berarti Allah tidak bekerja dalam hidup kita. Bukan berarti Roh itu, Roh Kudus yang sudah diberikan kepada kita, si enggo tading i bas kita, la ia banci nari erbahan kai pe. Tidak. Karena Tuhan punya cara tersendiri untuk menjamini hidup kita, sehingga kita sampai seperti yang Tuhan inginkan. I bas Minggu Pentakosta enda pe kita ingetken arah kai si pernah ilakoken kalak Israel paksa si e arah Kata Dibata enda. Maka ia pe pernah ikataken i bas bahasa Indonesia i bas ayat 10, mendukakan Roh Kudus. Mendukakan Roh Kudus i bas Pustaka Si Badia hanya dua kali ikataken. Dan itu jelas di dalam Alkitab bahasa Indonesia. E maka si pemena i bas padan si ndekah i bas Yesaya 63 ayat 10 i bas bahasa Indonesia. Si peduaken i bas padan si mbaru e maka i bas Efesus 4 ayat 30. Mendukakan Roh Kudus artinya, adi duka e me berarti sedih, kecewa. Kegeluhen kalak Israel pernah mengecewakan Roh Kudus. Mengecewakan Roh Kudus sama dengan mengecewakan Tuhan. Maka kita genduari senina ras turang. Arah kegeluhen si mbaru enggo ibereken Dibata man banta. I bas wari Pentakosta enda kita isingetken, Kesah Si Badia enggo lit i bas kita, e maka jangan pernah kita lagi mendukakan Roh Kudus, mengecewakan Roh Kudus, membuat sedih Roh Kudus. Arah perbahanen-perbahanen lagu langkahta si la ngena ate Dibata bagi isingetken i bas perikop ogenta Galati ndai, i bas kitab Galati ndai enggo isingetken Galati 5 ayat 16 seh 26. Kesah e enggo lit i bas kita. E maka pakeken. Kesah Si Badia e memang pastina berlawanan arah kesah, ntah pe kesah manusia, keinginan manusia, roh manusia. Tapi Kesah Si Badia e si negu-negu kegeluhenta. I bas ayat 25 ikataken Galati 5 ayat 25, "Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e." Seperti yang dijanjikan Yesus i bas Yohanes 14 ayat 16 seh 17, penghibur itu, penolong maka e pagi ibereken man bandu dan itu sudah ada pada kita. Ketika itu sudah ada pada kita sebagai orang yang percaya, anak-anak Tuhan, marilah senina ras turang. Kondisi kegeluhenta si genduari, mungkin kita berpikir tidak mendukung kita, tapi percayalah, Tuhan selalu mendukung kita. Tuhan menjamini kehidupan kita. Ia la pernah erbual nandangi kegeluhen manusia kerna padanNa si tetap ngarak-ngarak kegeluhen. E maka, mari sipakeken gegeh Dibata i bas kegeluhenta. Sipakeken gegeh Kesah Si Badia i bas kegeluhenta. Gelah kita banci tetap terkelin i hadapenNa. Bage pe arah aturen pemerintahta si genduari pe, enda pe ngingetken man banta, labo berarti kita banci ate-ateta ndalani kegeluhen enda, walau pe kita enggo banci beraktivitas bagi biasana. Tapi ada hal-hal yang harus tetap kita jaga i bas new normal enda. Ula kari kita berpikir berarti bisa jalan ke sana kemari, tidak. Perban kai, perban Kesah Si Badia enggo lit bas aku, nina ka. Yesus pernah ingatkan kepada iblis yang mencobai, "Jangan cobai Allahmu." I bas kita njagai dirinta pe, arah rambu-rambu si enggo isingetken pemerintah nandangi banta, e pe peran Roh Kudus guna njagai kegeluhenta gelah kita selamat dan orang lain juga selamat. Dalam situasi enda me Kesah Si Badia tetap erdahin man banta. E maka i bas situasi si genduari ula kita menyerah, tetap kita harus berjalan dalam sikap hidup yang baru, perilaku yang baru, terlebih kita sebagai anak-anak Tuhan, anak-anak Dibata si ngaloken Kesah man banta, berarti kita harus menjadi orang yang berbeda. Bage pe, seharusna i bas kita nutup pekan doa, bagi semalna si ilakoken, ilakoken me ka perlakuan persadan si badia. Tapi i bas tahun enda, i bas kesepakatan i tengah-tengah klasista, melihat kondisi si genduari, zona merah i tengah-tengah wilayahta, maka enda lenga lebe sibahan kita. Adi i bas enda pe ula ka surut kinitekenta. Adi lenga banci kita ngaloken lakon persadan si badia i bas paksa enda. Sebab adi siukuri pe, labo e dalan kita selamat. Dalan kita selamat adalah bagaimana hidup kita yang mengandalkan Tuhan dan percaya kepada-Nya. Lakon persadan si badia sebagai persinget man banta, uga Dibata si ngkelengi kita. Maka endalah si njemak i bas kegeluhenta. Dalanken kegeluhen bagi si ngena ate Dibata. Adi paksa genduari lenga banci silakoken lakon persadan si badia, tetap kita semangat. Ula ndele kinitekenta. Maka siarapken i bas wari-wari si reh pagi pe, arah kondisi wilayahta, kegeluhenta i tengah-tengah bangsa enda semakin baik, maka lakon-lakon persadan si badia si berikutna banci ilakoken kita i tengah-tengah gerejanta enda. Selamat merayakan Pentakosta. Selamat i bas ngaloken Kesah Si Badia. Dan selamat melakukan apa yang Tuhan inginkan arah pengarak-ngarak Kesah Si Badia. Sebab Tuhan tetap negu-negu kita, guna kita menjadi orang-orang yang sampai ke tanah perjanjian yang dijanjikan Tuhan bagi kita. Tuhan memberkati. Amin. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu. I bas wari enda enggo ipersingetindu kami, Tuhan, i bas wari Pentakosta enda. Uga kerna karyandu si begitu luar biasa. Kehadirenndu ngarak-ngarak kegeluhen kami, maka banci kami ngangkai kai si ngena ate Tuhan. Kehadiren Kesah Si Badia arah kegeluhen kami, enda erbahanca kami terkelin, guna kami ngasup ngelakoken kai si ngena ate Tuhan. Ajari kami, Tuhan. Ajari kami gelah la kami mencedai, mendukaken Kesah Si Badia si lit i bas kegeluhen kami, mendukaken Tuhan arah perbahanen-perbahanen kami. Sebab Kam me Tuhan petunjuk kegeluhen kami. Kam me Tuhan si negu-negu kegeluhen kami. Maka kami banci selamat i bas kegeluhen kami enda. bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Alu mehamat perpulungen, undang kami radu ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anak si Tonggal Tuhanta, si jadi Anak Turindu si Tuhan, si tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipak kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, telu wari kemudian naik ku surga, erkundul Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si ngerana pagi ngerana si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi Gereja si Badia, persadan basa si badia, pengalemi dosa, kiniteken kibulak, kegeluhen si rasa-rasana. Amin. Perpulungen, enggo banci kami. Gundari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, e maka Masmur 50 ayat 23 nina, "Pengataken bujur e me persembahen si mpegagaken Aku janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelengi." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipuji Tuhanta arah Kitab Ende-enden 303. Mari ertoto kita kerna persembahen kami i bas pertoton sakat. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami tetap man baNdu Tuhan i bas wari Pentakosta enda pe. Tetapi gejapken kami keleng ate ras pengarak-ngarak Tuhan i bas kegeluhen kami arah KesahNdu, Tuhan. Maka wari enda banci denga kami iberekenNdu kengasupen. guna ngulihken sada bagin pemere Tuhan arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu Tuhan persembahen enda, gelah banci ipakeken guna perdalanen pelayanen tengah-tengah gereja Tuhan, i tengah-tengah GBKP enda. Bage pe si tading denga i bas kami, ajari kami, guna kami makekenca, guna kami mengelolakenca, gelah kami pe tetap ngasup ipakeNdu jadi saluren berkat ku sekeliling kami arah kai si ialoken kami i bas Kam. Bage pe Tuhan, ertoto kami man baNdu Tuhan, ngataken bujur sebab enggo banci ikuti kami pekan doa kami i bas 10 wari ertoto seh i bas wari si nderbih Tuhan. Tuhu-tuhu gejapken kami kerna uga pengarak-ngarak Tuhan i bas kegeluhen kami. Ingetken kami i bas kinirsadan-kinirsadan kami, i bas pertoton-pertoton syafaat kami. Gelah kami pe ngasup maba kinulih, maba perubahan si mehuli. La hanya tengah-tengah bangsa kami, la hanya tengah-tengah gereja kami, tapi tengah-tengah doni enda kerinana. Tek kami Tuhan i bas kai si enggo lakoken kami enda kerina, maka gelarNdu tetap ermulia. Bage pe ngataken bujur kami man baNdu Tuhan. I bas kerina aktivitas kegeluhen kami si banci denga idalani kami, walau pe tetap ilakoken kami pendahin kami i rumah, bage pe tetap ilakoken kami harus kami ku kantor, bage pe anak-anak sekolah si harus tetap erlajar i rumah. Tuhan, tetaplah Kam erkarya i bas kai si ilakoken kami kerina, gelah kami tetap ngasup ngelakoken si mehuli ras semangat, terlebih man kerina anak-anak kami si sekolah denga, gelah ia pe la surut semangatna, ia pe tetap semangat, terlebih i bas piga-piga paksa enda pe maka ngikuti ujian akhir semester. Tuhan, pasu-pasuNdu kerina anak-anak kami, Tuhan, baik i bas tingkat SD, SMP, SMA, bage pe i bas perkuliahen, gelah kerina banci mempersiapken alu mehuli. Terlebih ajari kami sebagai orang tua, gelah kami pe ngasup membimbing, ngajari, mereken semangat man anak-anak kami tengah-tengah keluarga si i bas paksa genduari dalam persiapan ujian akhir semester. Bage pe Tuhan, ertoto kami ngataken bujur man baNdu, kerna senina turang kami si enggo muat bagin, ertanggung jawab kerna kai si enggo ialoken i tengah-tengah keluarga, baik i bas janji iman, bagin persepuluhen, bage pe pengataken bujur. E maka pertua kami Bapa Eca Nangin-nangin, pertua kami Bapa Pierre Keliat, bage pe keluarga Bapa Alvarus Teguh, bage pe Tuhan, senina turang kami si la tersinget gelarna i bas sektor Nazaret. Pasu-pasuNdu kerina kekelengen-kekelengen kami enda si enggo iberekenNdu kengasupen, guna banci muat bagin i bas tanggung jawab selaku perpulungen, selaku anak-anak Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu enda. Pasu-pasuNdu keluarga, pasu-pasuNdu pendahin, pasu-pasuNdu usaha kerinana, bage pe pelayanan-pelayanan si lakoken, gelah arah kai si lakoken kerina senina turang kami enda, tetap Tuhan si ermulia. Bage pe Tuhan, ertoto kami man baNdu kerna kegiatan-kegiatan gerejaNdu, Tuhan, baik PJJ, PA-PA si lakoken i bas sada minggu si reh enda. Pasu-pasuNdu kami kerina, gelah kami pe banci muat bagin si jadi bagin kami masing-masing. Bage pe Tuhan, i bas kerina senina turang kami si enggo itambahkenNdu kerna usia kegeluhenna, e mekap kekelengen-kekelengen kami, Atniel Japier Sinuraya, bage pe kekelengen kami Bapa Lea Tarigan, Nande Benjamin Tarigan, Marsal Dafarel Barel Purba, bage pe kekelengen kami nora kami Nande Andre Tarigan, bage pe Lia Santa Libia Tarigan, bage pe Sara Daranta Kacaribu. Pasu-pasuNdu kerina kekelengen kami enda, Tuhan. Ia selaku anak KAKR si kitik denga. Pasu-pasuNdu pertumbuhenna, kesehatenna, gelah pertumbuhenna pe tetap mejuah-juah bagi si ngena ate Tuhan. Adi ia selaku permata, ajarindu ia. Gelah i bas masa-masa mudana gundari pe, tetap ipakena kegeluhenna guna ncidahken sinalsal terang Tuhan. Adi ia selaku Mamre, pasu-pasundu ia, gelah ia pe tetap ngasup makeken tanggung jawabna selaku bapa i tengah keluarga, guna maba keluarga tetap ersembah man Tuhan. Ia selaku Moria, pasu-pasundu, gelah ia pe tetap ngasup mendukung, mereken si mehuli, jadi usihen i tengah-tengah keluarga, maka arah perbahanen-perbahanenna pe terpuji gelar Tuhan. Bage pe senina turang kami si enggo tambahkenndu kerna usia perjabunna i bas tahun enda. E maka kekelengen kami keluarga Bapa Daniel Barus, bage pe keluarga Bapa Kalvaro Sitepu. Pasu-pasundu Tuhan kerna kekelengen-kekelengen kami enda. I bas dua jabu kekelengen kami enda, Kamlah tetap si berkarya, si jadi andalan i tengah-tengah keluarga enda, guna ndalani kegeluhenna. I bas rencana-rencana kegeluhen tengah-tengah jabu, baik guna anak-anak, bage pe i bas usaha pendahin, bage pe pelayanan-pelayanan gereja. Kamlah tetap berkarya, Tuhan. Gelah ertambah usia perkawinen enda, ertambah ka tetap kinihamatenna man Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bandu i bas paksa enda. Tetap nandangi pemerintahan kami, presiden kami ras wakil presiden kami, pasu-pasundu ras kerina aparat pemerintahan seh ku lingkungan-lingkungan kami. Gelah kerina ngasup ertanggung jawab i bas ndahiken dahin Tuhan. Bage pe guna mereken kebijakan-kebijakan si mehuli, si ngena ate Tuhan guna mereken kedamen ketenteraman i tengah-tengah bangsa enda. Bage kami selaku warga negara Indonesia, warga Kinirajan Tuhan, peran kami pe banci ngelakoken si ngena ate Tuhan, maba kiniulin i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe Tuhan kerina, tetap kami ertoto nandangi dokter, para dokter, para perawat, para medis kerina, ilmuwan, si tetap gundari erdahin guna mereken kiniulin, perpanjangan tangan Tuhan i bas garda depan. Pasu-pasundu ia kerina i bas menghadapi kondisi gundari pandemi COVID-19. Gelah ia pe tetap mejuah-juah, sehat-sehat, bage pe ras kerina keluargana. Maka arah pelayanan-pelayanan si ilakokenna pe tetap terpuji gelar Tuhan. Tuhan, walau pe gundari seharusna bagi biasana nutup pekan doa ilakoken kami lapang persada si badia. Tapi bas kondisi tengah-tengah klasis kami, maka enda langa banci ibahan kami. Tetap ajari kami, Tuhan, gelah kami pe la surut kiniteken kami, tapi tetap kami ngasup guna ngidah keleng ate Tuhan si tuhuna i bas kegeluhen kami. Maka kami pe ngasup ndalani kegeluhen kami enda bagi sura-sura Tuhan i bas kami. Bujur Tuhan, kami pe kerina si enggo muat bagin wari enda, guna kebaktin enda pe pasu-pasundu Tuhan. Gelah i bas kai si ibahan kami si jadi bagin-bagin kami enda pe tetap hanya tujunna kemuliaan gelar Tuhan. Kerina perpulungen pe, Kamlah tetap mereken kesehaten mejuah-juah. Gelah radu ras kami, arah kesehaten si iberekenndu, kegeluhen kami pe tuhu-tuhu mencerminkan kasih Tuhan. Ampuni kami bas kerina kesalahen kami, dosa kami, si mbaru denga pe ibahan kami bas paksa enda, gelah kami tetap tuhu igelari anak-anak Tuhan. Metunggung kami ngaloken pasu-pasu i bas Tuhan. Seh pertoton kami enda endesken kami ku bas adan gelar Yesus Kristus Tuhan kami si nterem. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. Mari ia pe denga situtup kebaktinta, sibengketi perpadanenta man Dibata i bas Minggu Pentakosta enda. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, Tuhan, mereken syukur-syukur jadi ingan Kesah Si Badia ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, kami, tapaken kami si ngiani guru arah Kesah Si Badia. Kam me penampatku si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Sipepagui perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhanta arah Kitab Ende-endenta 245. kita dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak kami. Ola min kami percobaan, tapi olangi kami i si jahat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ngegegarken. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus, kebaktinta enggo dung alu mehuli, mari sikataken bujur man Dibata, arah mbengketi paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu. Selamat wari Minggu.